Coucou à tous, j'espère que vous allez bien. Azulfelawen, Azemenwen, Alachaninou. Alors, voilà, comme promis, on est très bien. La recette de Kalbellouz. Khazarou Tsemchi Difa. Il est bien cuit, assez bien. Il est super bon aussi. J'espère que la recette est garde aussi, vous n'allez pas regretter. Voilà. Alors, on a tout de suite à la recette. Et vous suivez. Alors, la recette, on commence par le sirop. Alors, la mesure, nous, on connaît bien. À peu près 25 minutes. Voilà. On a dit la mesure, pour elle. Le plan, on connaît bien. Le plan, il est sur le plan, il est sur le plan. أتسمير ملا سمو لك ونيت سيانا غاكا كيا أتقسم صودا ذنون البول دو دوا أتسير مضا ذنون داخل لا سمو فوالا مي فر قرويتني لا سمو لك ونيت سيانا غاكا كيا أتقسم ورني نتفرقم أون سيس فوالا سا ديبون كل يوم المول نينس أشحال هاديكس سا ديبون لا ميزيغ على ديكس المول نينون أتقسم مي تصاوب ستة تينا لا ميزيغ فوالا سواء مشطوح سواء مقرص كل يوم نمي فوالا اسقسمي مير اول ننون يمكن لكم تخدم غاس اللوز اتخما لا ميتودينو اتخما خمسة نبورين اسانو غيوث من اللوز انا خدم غاس اللوز سيقشب سا شونج لا دون باسكو ما سانو اللوز يتبرج سداخت سي تو فو اللوز ني يساعات يشزم تي توتو ويتسال اوسي فاسيلمون دوكو يتبرج داخل القلب اللوز نون مي ولون سعر اللوز نغوسي هو نو يتسرى اللوز إذا ما ديخم كوكو ولون نبغى راه ديخ ويسعنا نعاو يخدم يبغى راه ديخم كوكو أسي يخدم ستة بور تاكيد لا ميزور دو باز تخمض ستة بور فوالا ما ثاني نص اللوز تخمض كان خمسة بور أستانوض في ستة كامل كيني ذي اللوز فوالا أسنا نو ثلاثة سكوار فوالا باغ كونت سكوار جي سي تري شارك كي جيس نقصها صاب انا مش مكان هكا كي و تتشار غير على ميزور نارا مي وز مرات تنقص بلوس باسكو فوالا قلب اللوز د سكوار ها يفو با سون كاشي دوكو خاصك تاكل ما كلو تسكن كي مش ماشي تحكي فوالا فوالا اتسالو ماكل لي زانكريديون هيا نترويهم بيان كنادي ميلونجي بيان سكوار نيتو فوالا مي ميلونجي بيان اسنا نو اون ميزور زيت ايوت لا ميزور زيت اون ميزور دو فروماج بلون دونك كي نخدم راس الفروماج بلون ابخي ونو نبغى على اسيانو الفروماج بلون نار يزمرا سيكس مي سوسخا اون نوتر روسيت باسكو الا قط تجرا ديا نسيتو ايتو باش كنا مديفا فوالا هاكي سي لا روسيت غابيد فوالا اسنا نو اون دومي ميزور دو فلور دورونجي اسنا نو نفس بومان الزهر نفس لا ميزور بومان الزهر فوالا اون فوا بيان ميلونجي تو سا مثلا روي صولو ثيرا لا موتشي بومان الزهر باش تنودي صغارين يحزو تزيدق هادي فاغي يطفي مانيس بيا لكن مرا صالون تمام تنيا هادي يطفي مانيس مرا تصدق نستغنجو تا كيكيا يطفي مانيس هادي سو بيان مي مايا مايا حدو زيا مدي لديباغ و دي تفاري لها مالو تطفاني مانيس لا ترويم بيا مي ترويم هتجمع لي روبوزي يسهل ماذا يعني فرانشمون يسهل مي فوالا الا فناد ما سيفيق لا تيكستور فوالا دوك لا كويسون فوالا يحمل لا روبو يحمل فوالا تفيق خاطر ما سبطي ميري مير سكوار نوي في سارة ادي فغي قور ادي فغي يرغا الفور الا سكوار غدا يحمل في مرسيوس فوالا تروم بيان احسن توازن يطفي مانيس يدوكلت سي بون Voilà. Il m'a c'est à dire la diffusion. Fait la texture parfaite. Attends, je me les repose. Attends, c'est quel mec qui est là? Attends, je me les repose, je t'en.
C'est déjà à peu près pas moins d'une heure. Hein. Franchement, je mets les staff. Voilà. Il n'y a pas le ministre, mais pour le moment, si staff. Tu vois, il me dit que j'ai la remarque qui me dit que ce qu'on est brillé. Ça veut dire comment c'est fait. Voilà. Et reposer, on va le plaquer dans des plats. Voilà, un kinechmar pour 1 kg 100 grammes, à peu près 1 kg et 100 grammes, souffra de 3 سنوات الشيطوح. Voilà, 3 سنوات, mais 3 سنوات العالية, ماشي رقيق ديفار يفرد كان, لكن يلها, il est moyen. Mais tu plaques bien, كاغير, à te dire que je t'en prends, que la surface est déstabilisée, des قاعدة, mais c'est bien. ماشي دام ديفار زور رقيق. Voilà. Il faut le tapoter avec les guillemets, même il faut le tapoter sur le plan de travail, comme ça, il est cadré, mais ici. Il est cadré, Aziz. Voilà. Tu me sens bien. Après, ça, je mets à Kainan Luz, on a un kaoka aussi. Voilà, quand on a un artiste, quand on a un chouïe, c'est bon. Voilà, c'est pas obligé. Hein. Après, on a un vrai, les fruits secs, à la nature, et tu feras des lefens aussi. C'est top. Il se fera kiff kiff. Voilà, à des fers, il n'y a aucun problème. Ce carreau, il se fera à la chaton, c'est à la chaton. Voilà. Et ça fait une blouse. Des fers normal. Il ça m'arrive de marcher de nature. C'est à la chaton, de marcher de nature. Et lui, il se fera des chkis. Voilà, ça a le blouse. On a déjà le four, on a même à 180 degrés. À terme, t'as dit, mais il est. Il peut y avoir bien la cuisson et ça soit même la réunion limite à Saint-Laurent, mais au Ranara. Il y a des joueurs bien, bien, c'est comme le mot de la Aklis. À des fâches, mais des fâches, mais des gestes modos. À des sauts de mire. Mais des sauts bien que le blouse n'est noël. Tu vois, l'emblée qui se voit de la cuisson. Quand on voit déjà le four, on y est. À terminer le four. Voilà. À des sauts, mais il faut que le chèque. Voilà, dieuf, adie, soit, soit, qu'elle n'est pas utilisée, n'est pas. Voilà la recette, il est. J'espère que ça a été vu, j'espère que ça a été vu. J'attends vos commentaires. J'aimerais bien dire mon commentaire, ce qui fera ou n'est pas. Je vous dis à bientôt. On se retrouvera pour une nouvelle recette. N'oubliez pas de partager. Bisous.